كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق. Вай дӀадоьдуш, дӀаболабелла дӀадоьдуш, ШаӀбан бутт бу. ШаӀбан бутт. Рамадан бутт, хьалхара бутт бу иза, Рамадан бутт, вайна ма-хаъара, бусалба динан арканех цхьа рукн а йолуш, бусалба ислам бӀогӀамех цхьа бӀогӀам а болуш, парз, марха кхабар шена чохь парз долуш, дика Ӏамалшкахь соввалар парз долуш, Дала вайн гӀон шена чохь шайтӀанашна а доьхкуш, иштта беза бутт бу иза. Оцу баттана хьалхара бохуш ШаӀбан бутт бу. ТӀаккха оцу Рамадан баттана вай кечам бан, вайга оцу дика Ӏамал Рамадан баттахь совдовла кечам бан, цунна кийча хила а дан ма-кхеччара, хӀокху ШаӀбан бутт чохь Ӏамалшкахь соввалар, цуьнан суннатех суннат ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано аьлла, عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال, Усама бин Зайд дийцина, Дела реза хуьлда цу шинна. قال: قلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. ХӀай Делан Элча, хьо ШаӀбан баттахь санна ахь дукха марха кхобуш кхечу беттанашкахь хьо гина ма вац шена аьлла. قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: ذاك شهر تغفل الناس فيه عنه بين رجب ورمضان. Иза иштта бутт бу и, шена чохь нах гӀопал хуьлуш нахала Рамаданний, Ражаб баттана, шина баттана, Ражаб бутт, Мухьаррам, шена чохь тӀом бан а, шена чохь зуламаш дан а дихкина беттанашха цхьа бутт бу и. ТӀаккха иштта оцу Ражаб баттаний, Рамадан баттаний юкъахь нах гӀопал хуьлу, нахана бицлуш иштта бутт бу и. وهو شهر ترفع فيه الأعمال, и бутт бу и, шена чохь Ӏамалш стигала хьалайогӀуш, шарӀан Ӏамалш шена чохь стигала хьалайогӀуш бутт бу и. إلى رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш волчу, Ӏаламийн Эла волчу АллахӀе, وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم, шена шен Ӏамал хьалаяккха лаьа шена, шен марха а долуш, ша марха долуш хьолехь а волуш, шен Ӏамал стигала хьалайоккхийла лаьа шена. Иштта Ӏамалш, дийнан Ӏамалш, цу дийнан чохь хьалхуш ю, кӀиран Ӏамалш, кӀиран чохь хьалхуш ю, шарӀан Ӏамалш шена чохь стигала хьалайогӀуш, Далла тӀехьош бутт бу иза. ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела шен Ӏамал хьалхочу хенахь, шен марха хуьлийла лаьа шена аьлла, иштта Делан Элчано билгалдина, иштта беттан чохь мархангахь соввалар суннатех, Делан Элчан суннатех суннат ду и. عن أنس رضي الله عنه قال, Анас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вара, يصوم ولا يفطر حتى نقول ما في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يفطر العام. Цо марха кхобура, тӀаккха шаьш аллалц, шайна хетадаллалц, Делан Элчан дагахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху шарахь марха даста дагахь дац цунна, марха даста ойла а яц цунна аьлла, шайна и дагадаллалц марха кхобура цо. ثم يفطر فلا يصوم حتى نقول ما في نفسه أن يصوم العام. ТӀаккха марха достара цо, марха ца кхобуш хан йоккхура цо, шайна дагатасалц. ТӀаккха хӀокху шарахь кхин марха кхаба дагахь вац Делан Элча аьлла, шайна дагадаллалц, иштта марха ца кхобуш хан йоккхура цо. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат хилла, шена мел чӀогӀа дукха езаш, еза Ӏамал елахь а, шен умматан халонга далар кхело я, Ӏамал йиш хилла цо шена дукха езаш елахь а. Цундела иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамал еш вайна и суннат ду, и вайн билгалдан Ӏамал еш юха, и вайн парз хилла тӀе ца дожийта, юха йитча иштта некъ хилла Делан Элчано дӀа хьуна дӀабаьхьнарг. ХӀунда аьлча даима шен уммате цхьа хӀума тӀе а доьжна, юха и вайга дӀакхехьа ца луш, вай кӀел дисарна кхоьруш, Далла хьалха вай жоьпалла хиларна кхоьруш, вай лардина цу даккха. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул вайна сагатдина хилча, тӀаккха вай вешан догӀмашна, вешан синошна, вай ваьш мел сагатдан деза. Цундела вай йоккха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, мел дукха яьккхича вай чекхдер далар ду. Цундела къематдийнан кечам бан беза вай. Къемат дийнахь вай карон дерг хӀун ду, ваьш йина йолу дика Ӏамалш ю, дика ялахь. Нагахь санна вон Ӏамалш йинехь, вон Ӏамалш ю, вон Ӏамале векхам. ХӀоранна ша йина йолу Ӏамал карор ю, дика ялахь, вон ялахь. Цундела хьекъал долуш волу стага хӀун дийр ду, шен эхарт тоьлийла дуьне, вай ма-хаъара, дӀадер долуш хӀума ду, даим дац хӀара, мел чӀогӀа дуьнен тӀехь хилча, мел чӀогӀа дарж хилча, даим хиндерг, даим хин йолу хӀусам эхарт ю, ткъа цигахь я даим ялсамане, я даим жоьжахате, шиннах цхьаъ бен хир дац. Цундела вай эхартахь хин йолу хӀусам ялсамане хилийта, цу тӀехь къахьега деза вай. Иштта мархин баттана хьалхара бутт хилча, кхузахь оцу мархана вай кийча хилийта вай догӀмаш, вай синош оцу Ӏамал тӀехь кийча хилийта, баттахь Ӏамалшкахь сов долуш оцу Рамадан баттана кечам бан беза вай. وأحب الصوم إليه في شعبان, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, марханах уггар дезаш долу марха ШаӀбан баттахь хилла аьлла. ТӀаккха ШаӀбан баттахь, хьадисаш даьхкина, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхахберг кхобура аьлла, иштта хьадисаш даьхкина, тӀаккха цхьадолу хьадисаш даьхкина, юкъара, хӀара бутт юкъа баьллачул тӀаьхьа марха ма кхаба аьлла, делахь и хьадис аьлла гӀийла ду аьлла билгалдина Ӏеламнаха. Ткъа кхечу хьадисашкахь даьхкина, Рамадан бутт герга беанчу хенахь, йовмуш шакк оцунах шеко де, кхана мархин бутт, Рамадан бутт дезаш, бац дезаш аьлла, иштта бутт ларбен денаш ду иштта. Оцу Рамадан баттахь хьалха цхьа де я ши де марха ма кхаба аьлла хьадисаш даьхкина. Иза хьанна ду, нагахь санна ша оршот, еарин де кхобуш воцучунна, шен цул хьалха и Рамадан ца хилча а, шен хьадахьаш цхьа Ӏадат долуш марха кхобуш волчунна, и цу дийнахь нисдаларх марха кхаба йиш ю цуьнан, амма хӀинццалц марха кхаьбна а воцуш, я Рамадан баттахь хьалха дӀадаханчух доькъуш кхаба дезаш марха а доцуш, и Рамадан бутт хилахь хир ду шен, Рамадан хир ду, ца хилахь суннат хир ду аьлла, цхьаволчо, оьрсийн маттахь аьлча, для страховки, иштта кхобуш долу марха ду, и ма кхаба аьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Рамадан бутт гича лаца, бутт гича дац аьлла ду, цундела хьан нагахь санна оршот, еарин де, я кхин цхьа суннат марха, я даьрга юкъа марха кхобуш хуьлу, я хьалха дисина парз доькъуш марха ду хьуна тӀехь. Иза и Рамадан бутт тӀекхачале чекхдаккха деза, оцу хьолехь, оцу Рамадан бутта хьалха, цхьа де хьалха, ши де хьалха нисбелча а, и санна волчунна хӀума дац, оцу хьадис юкъа вогӀуш вац и. ТӀаккха кхин а окху ШаӀбан беттан хьокъехь дукха цхьацца еза Ӏамалш ю бохуш, цхьацца билгалдина хӀумаш ду, делахь а дукхахдерш гӀийла ду боху и хьадисаш, бух дан бу церан. ТӀаккха ШаӀбан беттан юккъера 15-гӀа буьйса, денъера 15-гӀа дийнахь марха кхабар, иза цу хьокъехь деана хьадисаш гӀийла ду боху, цундела ШаӀбан баттах бух болуш даьхкина ду хьадисаш марха кхабар, и суннат хилар, и сецна ду. ТӀаккха 15-гӀа буьйса, ШаӀбан беттан юккъера 15-гӀа буьйса хьокъехь деанарг бух болуш деана ду хьадис. АллахӀ дуьне стигална охьавуссу цу буса, тӀаккха шен лайшна массарна а гечдо цо, ширк деш, Делаца накъост веш воцчунна, хьагӀ гамо лелош воцчунна, кхиболчарна массарна а гечдо аьлла деана бух болуш хьадис и ду оцу 15-гӀа буьйса хьокъехь. ТӀаккха кхидӀа дерш цу буса, цхьа хӀоккхул ламазаш дича, цу 15-гӀа дийнахь марха кхаьбча деза ду аьлла, и даьхкина долу хьадисаш уьш бух гӀийла болуш ду боху. Ӏаишас дийцина, радияллаху Ӏанха, къалат: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобура, шаьш аллалц марха достуш а вац, даим марха кхобуш ву аьлла шаьш. И хетаделла шаьш и аллалц. ويفطر حتى نقول لا يصوم. Марха достура цо, шаьш аллалц, шайн дагадаллалц, марха кхобуш вац аьлла хеталц. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان. Рамадан бутт боцург цхьа а бутт буьззина марха кхобуш гина а вац шена. وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. ТӀаккха ШаӀбан баттахь санна, бетта чохь, Рамадан дӀабаьллачул тӀаьхьа кхидолу беттанашкахь, ШаӀбан баттахь санна дукха оцу бетта чохь марханаш кхаьбна а ца гина шена аьлла иштта дара. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа кӀеззиг боцург, берриг бутт ШаӀбан кхобуш хилла аьлла, иштта хьаьвхкарг хьадисаш ду, цундела тахана дезачу хенахь вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь вай нисдала лууш делахь, тӀебогӀуш Рамаданан кечам бан лууш делахь, тӀаккха бетта чохь марха кхабар, иштта Къуръан дешар, иштта Ӏамал яр суннатехь ду. ТӀаккха цул совнаха, цунах тӀебогӀуш волу Рамадан баттана вай догӀмаш кийча хилар, и пайда а бу цунах. Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай, Дала Шен Ша реза волу Ӏамалшкахь садо хуьлда, тавфикъ лойла, цу тӀехь нисдойла вайн.